RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø 2013 nǿng October shvlá kèní nøngmaq Myanma móngdàn taq mvløt aq mvlúnshì zàngrì wa nø dvmvt bǿà we dang v̄le. Yadang tiqdongcè dvtit tvlelv́m íe. Dvmvt bǿà dø tiqdvchá mvløt aq mvlúnshì we zàngrì nø tiq, zìrúng chø̀m, zìrúng rúng chø̀mrì vdùng, wáng vdùng chø̀mrì taq aq mvdaq. Vní taq, zā vsvngrì zìzíshì zàngrì taq aq mvdaq. Vshø̀m taq, mv̄nshìlv́m zàngrì taq aq mvdaq. Vbì, cv̀mré mv̄nshìlv́m zàngrì taq aq mvdaq. Pungwà taq, kàru cv̄nshì kok nvng chø̀m vdùng aq mvdaq. Vchuq taq, kólik nvng vlún zùngrì vdùng taq aq mvdaq. Shvngøt taq, video dvtan chø̀m, hang dvtan chø̀mrì vdùng aq mvdaq. Vshvt taq, gvt chø̀m, stú chø̀m, cing chø̀m vdùng taq mvløt aq mvdaq. Dvgø̀ taq, dvtan chø̀m, kàru chø̀m vdùng taq mvløt aq mvdaq. 10 taq, dvt gòngre, èdi we gòngre taq èdi dvgvp mvløt aq mvdaq. 11 taq, modo nvng nv̀mbøngli vdùng taq mvløt aq mvdaq. 12 taq, aircon zv́ngshì we kokrì taq mvløt aq mvdaq. 13 taq, shìwà vsvngí lá ngò we kokrì vdùng taq mvløt aq mvdaq. 14 taq, móng vsvngí poqò we zùngrì taq mvløt aq mvdaq. Lv̀ngdø̀m 15 taq, shiqshà mvdò kèní kàru dvkang we aq mvlúnshì we zàngrì íe wae. Wervt shiqshàn dvp kèní dvkangò we kàrurì mvrà zi we màhǿmlv́m rvt cv́n dvgøm laq lú ni. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.